Luna di mei ku yüni di aña 2019 nos a realisá, nos a trese dilanti kaba un kampaña di salú dirigí na un problemátika sosial hopi grandi na Aruba, ku ta e tema di preshon haltu. Nos ke kuminsá eigenlijk ku e background di esaki. Mi ta kere hopi di nos hendenan sa kaba ku preshon haltu ta un faktor di risiko pa otro malesanan i tambe nos tur sa ku preshon haltu ta eigenlijk un di e kausantenan di hopi di nos kausanan di mortalidat na Aruba. Estudionan ta demostrá ku nos poblashon na Aruba ta muriendo na kausanan kardiovaskular i esaki ta tambe debí na e sifranan di preshon haltu. Ta p'esei nos instituto Biba Saludabel i Aktivo i BISA a disidí di dirigí e kampaña aki tambe na konmemorashon di Dia Internashonal di Preshon Haltu, ku a tuma lugá dia 17 di mei. Nos kier tambe trese dilanti ku pa e estudio aki nos a tene tambe e sifranan di e gezondheidsonderzoek di Aruba, ku a tuma lugá durante 2016-2017. E publikashon a sali na aña 2018. Esaki ta un estudio ku a wòrdu realisá dor di DVG. E estudio aki a mustra ku Aruba su poblashon en general, nan tabatin un steekproef òf e people ku a partisipá, partisipantenan di e estudio aki tabata 203 partisipante i 63% di e 203 tabatin preshon haltu. Esaki tur a duna nos motibonan pa nos tambe realisá e tipo di estudio aki. I promé ku nos bai den detaye kiko e resultadonan tabata, nos e ora kier a trese un mishon pa e kampaña aki, ku tabata tambe uno, krea awareness den e poblashon di Aruba pa ku e malesa aki, pa asina nos por prevení e prevalensia di e malesa aki i, si e ta kaba, pa deskubrí na tempu, pa por inisiá e terapia nesesario na tempu pa prevení su posibel kousanan. Tambe un di e otro vishonnan tabata pa nos por komplementá nos resultado huntu ku e resultado ku mi a trese dilanti kaba, ku tabata esun di DVG. Nos metodologia tabata uno basta simpel. Nos a hasi un community based research, esei ku nos a hasi den komunidat. Nos a mobilisá varios team, inkluyendo e team di BISA huntu ku otro team di otro stakeholders nan a prepará pa e kampaña aki. Nos a mobilisá na diferente puntonan estratégiko na nos isla. Nos a offer tur persona ku kier a duna e oportunidat pa tuma nan preshon.